Manipuri loan bu laipak asigi classical language ki kanglupta chananabagi Shem-Shanaba oina Manipur ki governor Ajay Kumar Bhalana chairman oiba miyoi taraga humdoina saba state level committee ama Nouna amuk Semkhre governor ki order ga loinana Manipur lenga ki art and culture ki commissioner H Gyan Prakash na thokpa order amagi matung inna Nouna Semlaba State Level Committee for Declaration of Manipuri Language asi Classical Language of India da Manipur ki Governor Ajay Kumar Bhalana Chairman oibaga loinana Art and Culture ki Commissioner H Gyan Prakash na Governor oina yauri ngakpigani convener oina yauri Committee asida Manipur lenga ki Chief Secretary Education S ki Commissioner Manipur University of Culture ki Vice Chancellor Art and Culture ki Director Language Planning and Implementation ki Director Manipur University ki Department of Linguistics and Manipuri amasong Manipur Sahitya Parishad tagi bihut amamam Professor W Navakumar Professor P Navachandra Professor C.H. Yasawanta amadi Maisnam Sibadata Luangna members sing oina sarukyari Nakalamaromda Manipuri loan bu India gi classical language ta channanabagidamak Nouna state level committee ama semkhiba asida Rajya Sabha gi member Ningthau Sana Jawba Laisembana nungaiba fongdorakli hiramasigi matangda Ningthau Sana Jawba Laisembana social media gi platform da thagalakpa warol gi matung ina ngasidagi chahi manga gi mamangda mahakna Rajya Sabha gi member hek oibaga parliament ta ihan hana thamkiwa wafam asi Manipuri loan bu India gi classical language singi manungda chalhan biu haibasini classical language ki manungda channanabagi criteria pumba yauraba ekhoigi ima lona sibu matam chana union government na recommendation thadabana maram oiraga demand asi phangba ngamdana leirakibani adubu hantak governor na luchingba state level committee ama Nouna semlabanina matam kayadagi manglan ama oiraga lakiba Manipuri loan na India ke classical language singi manungda chanbagi wafam asi mangfaunaragani haibagi achet pathajaba leire haina MP Ningthau Sana Jawba Laisembana makatana phongdoki